Lakha Kritroxi Socheng Dhenta constituency ke parlo Hardung Langso Lems along Klembang Phu Rajesh Bay Rongthom Arat Apharman ke damtang Cheklo Cheklojon Phli Suse Ration card Asang Kecho Kepanglim Detpura Rat Pen Akoi Kewang BJP Sarkar non khibom ahut kiduk det Arat chumaphan Sarkar pen Kecho Asang pen danglok dali ingti la pen sini pen danglok asona ki joy pen ki pipon bom apor ahut Rajesh Bay abang Radaphan sang paledam desi kachupanglim et pura rat pen akoi kiwan Jasmine rong Arat tum ke hidi saigati ki pen ke long asok Asang ke jumpi laso jok Sarkar pen ki pi ration card Asang kachudeng aphai si ke ong bonda Rajesh Bay abang Lems Asang Dilar Mate Klembang Puabang Kedamtang Cheklojon Phli Suse Apharman Rod Tumaphan Sang Pipon Pedetsi Kecho Panglim Det Alamki Keklang Lan Chot Kalisi Ri Asahi Pidet Lapen Tangka Sitame Cheklojon Wang Parukri Isi Pidun Nang Bonta Rajesh Bay Bang Kaiki Amat Mo Cheklo Nang Pipon Rapet Popu Arni Arui Hotpon Bomsi Apor Arni Padam Bomamat Asang Abangke Radaphan Pipon Pedetlo Lasojo Rong Radatum Kangchir Kelang It Ninki Oi Ninki Du Pen Perangkia Tengno Lam Tenang Pachinido Terang so di Pialam hanang letom sangalong le ko pia sangalong le lo ti ke ber bo mama la sang bang long ite lo poisa le bachok kita kan lo pan an la poisa pidun ke poisa kala kupura Ration kara lo anam anta pidun igla lo ke Karoso lo to dan ke inulong ikaroso ino angka Ration card bang kelong long ke la sang talong le Ration card long le long kilo okay Ration card long le long le telo ante la sangaron na bang men sini ba Rajesh Bay kona solo la Nili tuma phara bangke ria bangke kai keta nang paberdun bomlo tangka sitame pharukri si abangke pidun bomlo amat mo nang pirapet popu nang than pen acheklo ta asang abangke nang pipesi acheklo padam bomlo puta rat pen nang pachini dun Cheklojon Phli do long le de nang le tom den ma nang le tom rong si ta lo som la long da la kulo ada ke chuan ke long de lo Rajesh long ke chu an do ke hade long de pin lo nang le tom le kon bang po ber ke ber mbo Cheklojon lang da bang ma bang lo da por kum nang suneng pata bang lo non cheklo da bang ma lo to bang vela non cheklo bang mate da jo kedam tanga cheklo ke la alang bang po bang lo la pen la asam bang nang pipe ber ke ber mbo mama berun bo ma de kwan ha pa poisa pidun nang lo to 1100 lo de ke Cheklojon ni Apharman la le pi et rahu sita minili tu barok mang ke pachok cita du po de ake mo Cheklo nang pirapet po bis tala so Cheklo ta ke nang pilo KAC CM Dr. Tuliram Ronghang ke Japon tapen Assam CM Sarma ke Japon Sarkar along kiduk der Radatum epok ang se an kangchir awedet nang jipu pakimang pen Radaphan ke joy pen sang ki pipon boma porahud Rajesh Bay bangke Radaphan suri susetangka rat pen ke endun lapen Asang sita me ki pipon pe aputha KAC hin pen kang sai pon kinang sot lasi KAC ke ja tuma phansi Radatuma bangke kachuning ripadopon Socheng Dhenta Pen Bharat Phangcho KTV News